Hæma, fimmstega tap gegn Slóvakíu. Svona þín hérna hugsun eftir leik. Bara mjög svekkt sko. Ég bara við áttum að við vorum með þetta en bara náum ekki klára þetta sko. Mm. Hvað fannst þér svona hvað svona fannst þér fara útskeiðis? Bara trúin í skotunum sko. Við vorum að fá öll lúkin sem við vildum fá og bara við vorum ekki þetta niður sko. Og nú hérna að mæti Írlandi eða Búlgaríu. Eru óskamótari þar? Nei, þetta bæði mjög sterk lið. Það alltaf gaman spurning til sterkum liðum, þannig að þetta bara, ég held að vera alveg sama hvort þið fáum. Það verður erfið leikur, þannig að ég ekki múin að sjá almennlega bæði lið, sko, en svo sem ekkert eitthvað endilega óska aðstæða, sko. Það hérna, en svona hérna gengi liðsins, svona og eru það að spila sjöunda sæti sem er hérna frábær árangur. Hvað finnst þér svona hvernig liðið búin að koma saman? Bara mjög stolt af liðinu. Ég spilaði mjög vel fyrstu þrjá leikina. Og ég meina við spilaðum drullu vel á NM, bara enda ekki eins og við vildum helst hafa. En við bara, við erum fjórða skipti í sögu íslenska kvennakvöldubolta að spilaðum í áttalega, á topp átta liðanum, þannig að það var mjög stolt sko, alveg saman hvort þessi þrjú leikir að venda sem eins og þeir endið, þannig að nú bara jafna sig og recovera og ná í sjöunda sæti á morgun. Algjörlega.